NGAKPA HATPA AMADI PHABA YANINGDE HAIBA DEMANDA LAMLAI AC MANUNG CHANNA SABUNKHOK Khunjao Khongnang Makhong Da Meeyam na Wakat Meefam Chathakhre Sabungkhok Khunjao Maira Paibi Lupna Sinduna Chathakiba Wakat Meefam Maduda Saruk Yakibi Nupi Amana Hai Lamda Masigi Apunba Saktam Ngaknaba Thawai Khubak da Haptuna Chen Chongliba Maite Khul NGAKPA Sing PHABA Punba Yaroi Ngasi Lamda Masibu Ngaknaba Chongthorakliba Naha Sing Asi Thongna Fana Lamda Masigi Dama Nokna Thawai na Pontha Pikiba Ipai Sing adugi macha masu ngakani haibase kauridabani nakalamaromda yamna tamthiba ekama oiriba Armed Forces Special Powers Act ase lamdam asidagi mapung fana lauthokadabani miyamgi demand ase mari leinaba singna tasin ushinadana leirabadi makatana miyamna achoba khungjang kaya changsilakani hainuso mahana makatana phongdokhi KHUL henjelaklaba aikoi lana sida koigi ireba ijati asibu kanabagidamagta koigi chongtharakliba ija inau khul ngakpaching asibu koigi government na maram chadana PHABA punba yaroi karigumba PHABA punba toraklagadi mama oibi aikoi singna aikoi mayamna akanba khungjang kaya ahen changjalakani habisima thamjage aduga aikoi kanglai pak pumbada thamiba PHASPA 1958 athu matamda lokthokadabani machi lokthoktragadi aikoi leibak asida leiba aikoi khudingmangna akanba thang kaya changjalakani aikoina ngasi phamjari base masidagi henna maru oiba kaya phamakigani